hadak la puson hano ketok man kedo alang li turinam long hang Karbeng long autonomous council CEM alang li asopo methang kedo hem ke chikim along abarim song trok atum ekot ke cetok ahut nangkeli atangka kuti pharo popen so atangka khoros phalang no et pensi hem chikim det pula so akoi ke bang aputhak si nilitum tanang utum phan hang pen lam klar ping tu lasi CEM Dr. Turam rong hang ke hai alang dia supu hem ke chikim along Karbi song trok abarin lisim ke ora song atum ben kacetok alam don Karbi ekot ben thangnat kacerap ave lapen laso akoi kipike APSLC John Intikathar alangli atum affection ben silaso akoi kipi silaso akoi kipi alam te puthak ke nilitum abarim song trok atum ben ki pugang tung bang gelake angkur gawe alam apen laki aning amethang se ke pahan jatap pusi nilitum ke koi thipji apen ke lahai Karbi ekot apam lapuson nong no ke jo labang ke alang letum Karbi ekot aputhak lardak alam the kelong le pot pusi puing tu asin nang litumang no pen la Karbi ekot along non am hala Karbi ekot ka cetok ahut ke pacing thurji aparman kuti suri si government of India ben kuti pharo pol apen government of Assam ben kuti pharo pho hala hai nang nange panong pe tangka pen PPC ke khoros ma la bangso astaya kambang PSLC joining tikathar aruatum klardak kachini ka ve porsi ini la puson kalili kalang lang pasilur dun tur kalili kalang lang ka khinde dun mate la puson ke pangdak tap alam ke paklang pesi nilitum puntung apa nang lutum ngabir ahin pen media ahin pen nilitum lam te paklang tung lahan lo je non amat government of India atung kuti pharo pho atangka pen non kam sai kam claim bom lake dak difu post office la pen university an land Portland aso atowar kan ke panong ke lake 105 crore aso sign on claim bom lo lapen ke 55% an akam non claiming bom lo lapen laso akam 105 crore ang bong pen kuti dikebra narkep an bang ke non running bill po hisap pipon lo autonomous council tumnil tumlong pe record ke long atengke lapen isi bang ke hamren town arlo towar aso kupilo ke pamitu improvement or hamren town internal road laso farman ta 62 crore tangka tengkon lo lapen laso angbo kam ke 71% tangkon lo lapen ke tangka ke entang lake kuti thongke pra isi ana tangka bangke running bill ko hisap long tang lo lasiladak ke komane nga hem ka chiki malong Karbi ekot apen tangka nang kele kuti pharo pho khoros det bine paludun chok ko alam thangnat akeklang ave lasila hen lo non nili nang kang no pangdak alam the la hen lo lapen ke nili APSLC jai kathar aru tum afan pachini yang tung alam the la hen lo jong sinang tum Karbi ekot alam the puthak lar dak kachini je akenang so do prote jada portame nili long hai document nili sop pado gabe GPF sido jo lasila hai PC scheme ke deng ponma PC non status present status kopi ma lahai lam the puthak nilong longji ado gabe document do nasi klardak pen nili nang tama angno we beta ketangdak ponje fan nili nang tano klardak pen thanik lo lasila lo alang litum theglong lo kalili kalang lang akoi kipi je lapen laso akoi kipi bang kalang tum rapchari ali kichu NG fansi laso akoi kipi tap pusi puji lapen nili alang tum han sodak ben pininang tum media hoi ben ipugang tum bang lahan lo political ali kichu NG fan political aing han alang kachar si ji fan ke nili tum la song trok abarem risim ko da song atom fan Karbi ekot afan nang tum
paciju pon lok asai bangke en pon beri tapi nilitum batai ke nilitum cecak berbe rasolam the bangke nang litum EPSRC don tiga thar aropan sodak pen pacini tung lapen ke alang litum la anivang amethang asok abui kangrai mate alang to EPSLC jai kathar aro tum anivang mate alang litum supporter atum BJP long kacing bidun bang suri cimit mipin pen BJP long kacing bidun kaso join ni tong alang litum kopilal ho kematha kisung nang mate alang litum kerang jelang apor ho pisi manjima ulahai kematha kisung join ni tong kalili kalang lang ke patam pakdam ke pasilur dun ka khinde dun ka hili dun ngelahai asai kedeng ma kusen ni alang teman ajun tung tapi lapuson rat aphan ke pamanghu pen lapuson rat aphan kalili kalang lang media pen ke pangdak lahai bang kenang tum ington nangji tapi nang tum ninje tame ratcari kupi bimanang tum kici puji lapu kaci hili ninje tame sida mela ni tum song trok atum aphan kupilo paro pon klok pen kalili kalang lang ke pahanca ke pacatang tabje bang ke kerang jelang ani bang ke ni tum cecak ce lapen ke nilinang tum han puji lahan lo hak ke bang mana ke cengsi 2021 September ceklo tarik pli bentanin tum recorded bentanang tum la ke tham ke se bang bom lapen nil tum lan nani ta nang tum han laku upilo thangnap ta nil tum sodak lapuson nang tum han lam klar ngi pidun pine son kan tum hekdong le setelah lapuson ave bang ke nil tum cecak ce lapen nang tum cepat lang dak tame kupisi ning hang ba nang tum de pini karbi ekoda pham nang tum ning dok de ke pubumta munang tum 44 sit nang klang lo puteng munang tum cepati dun dema ha gani tum nang langji nang tum pini ke khamke John Rock pini nang tum karbi ekod pan kalili nang tum nang pace thang pila lem John Rock asi munang langi nang tum ham pen 21 mate karbi ekod kusi government ke recognize asila bangso karbi ekod along picun ce bangke ahokpet la bangso MOS kipacun dia sailong bangke 125th constitution amendment along sikado kabe bacira planks dolo asiani si nang tumda chinilo April la ciklo 17 an nilitum hadak tar langso kajeno hampi guest house long chief minister pen nilitum close nilitum hadak MOS mate la karbi ekod apatha chingbai lo apen ke kadu kabe ke la 125th constitution amendment na bill no lo la so bill ke Assam government pen bang ke tham ke kahilia be pin pen si clearance pilo apen ke Meghalaya pen da choklo pusipu Mizoram pen da choklo pusipu la si asapu mana lir lakason ke dolang la ke hala Manik Saha Tripura la pen ke Produt Debo Burma atom ada Tripura Autonomous Council along na sabu ke ceton tu cerlang hala so ceton lo plote prabjin pen la non ke bang jilang ke phang okapor hoda session ada parliament nong phang okapor session along place lo plote prabjin pen karbi ekod aputhak alamrai mate ke cedon ang thek bangke prabjin pen kichun ang thek bangke theklong po pusi pini nang temang no pangdak tu karbi amot mas konstitusi yen keberan nong bangke corruption tangkapan si ahen kaciki tu labang sobat ini tentangnya dan mari lo dasarnya itu song koi kan kopi lo labang so corruption tangkapan si yang kaciki alam ini lagi corruption claim bang ke nil tungke tema nang nap bun nil nap udak tema lada ke government of India lapen government of Assam tumta investigation agency tu investigation ke agency do government of India puno government of Assam puno lasa alang litum sibang ditar libji ilitum ba kemane opposition atum akoy kipi apothak ke lake chokchi lake tapen ke investigation along si jata plan men CM ke hai mata kaitan inje verlo je ED kali CBI le inquiry sitame alang li 100% cooperation ji pusalang li mediang no ta ave ke than paklar tang lo asila so pike kaprek nilitum ta ke jongnun oji ke helin oji alam thebang ke avelo busi nilutna puji Saatnya nami tumasong semi hempai prapan si karzam berdiri lapen pengdu hempang song hempak pan si karzam bu boy sebelah seperti song non bangke insam biasan si tulang bu tenang tunda song bari tenang itu pidik ting nomor kono bosi karbang
ali hemprek akache song magan nilitum ke inton koklo pu abang ke nilitum pupe lapen nilitum karbi ekor long mata hemprek hang helu hardak hokta ketok dakabe apen demokrasi pen suluk sodak kalipin pen akache song along madulong tame nilitum cerap dunji jongsi Bharatiya Janata Party atum sitame ing samjin pen statehood akehang mate dak hemprek kehang asai klaim bom dalang tuntat nitung 100% support ji komane kapre katum dongsi ini kaskom atum le klaim pustame kaskom tulong tan nitung ke kerang jilang apora klaim donji la peng dam tang apora nitum hot pen ke jointly hadak nitum ramlila maidan tame dhorna lahaya saita ke klaim dam tunda jilong thaibo sedap donji la pen madu song sitame gণতান্ত্রিক mate demokrasi ateng pen jongsi kehang atulong angke nitum non anda sedap donji. अच्छा कल्याण बारे मुला संचित मिसा पिंदिका कोतन मास तेरा लंका जुदा बात ना तुम की माने ये सब ना पिलाप नु सुनी गन को सुबह पिलाप ली गन lake alangli kiningje laka hoklo dak kaprek ai state non ka ve hormuta pini medical college punon veterinary college punon prabjin penile tumdopo apendak agriculture college sita mena prabjin pen bajar on tengkona lo dopo sainik school tame dopo pen kaprek ladak road and infrastructure pen danglo kaprek kating tu rasai jong si langdam rote kupilo nang state along ke donang jia son anke pinikar benglong autonomous council angkangar lo kar benglong la pen west kar benglong angkangar lo tu etlu pu halaso pan langdam si piniki ongdung state long ke donang jia hormu anke except law and order pena bahiran ke ongdung dak infrastructure la pena kenang sot anke dak dulu pu halaso pen langdam si ke dam tang apor hot chief minister ras la puson si keningge pu pusin nili puintung Juga silang bilang kita tang por aku nanti 2021 kan ini langsung kong election do council election do lapan MLA election langsung nanti usang foto ban induk pada na select kon kasi nanti bang di lang aku nanti nanti kene kon MLC son MLA la parja laso aputhak nil tumhan political accommodation po lam hai political accommodation po alam bangke non anta ni tum kaching wai ching sai ang ajai meglong sidola lapen ke damtang non herjong jang mia chiklo la petroxiani chief minister pen ni tum arsikjit kaching wai ko chief minister amata ni tum han si ning ke thenang pitekang lo je kirang jilang aporani hot hauragat election ahot pensin ni tumhan la puson political awai mane hong jai long kerang gi atwa nang thupu polam te lang ni ning ke thena piteka asila so ning ke the ni tum deng bonsi non alang ni phansi ni tum jong hong lo lepen la so long da karbeno ton mas council CM akhya dr turam rong hang alang li tame nang cerap chuto dun popu ni tum ning the parlo hemprek long le dete chopu mapu bangge nili pupe atema সংবিধান long matai le tumhan nang pitekang majok ka chini lo 244A aswaja kongpen ile tumhan সংবিধান long madanang bi biding do lasi la ka do kave kipa chunje farman ke lake government of India atum sidang kuchun konji lasi government of India atum damtang apor ile tum MP tumata por pen ada parlimen ong tame ada lam the karju pondolo asi karju pon teng peng government of India tum chini pameka karbenglong dima hasau ado ka alam chini pameka lasi kebang jilang aporan ni hun government of India tum apor mesen apor hole tum autonomous council autonomous state tame angai pachun ja sai teng ponji pusi nili ning thedo nang tum kici puji lapu kaci hilin ni tame sida mela ni tum song trok atum phan kopilo paro pon trok pen kalili kelang lang ke pahan cha ke pacatang tar je bangke kerang jelang ani bangke ni tum cecak je lapen ke nili nang tum han puji la han lo hak ke bang mane ke ching si 2021 September cheklo tarik pli pentanil tum recorded pentanang tum la ke tham ke si bang bom lapen nil tum lan nani ta nang tum han laku kupilo thangnap ta nil tum sodak la puson nang tum han
lam klar ngi pidun pini puson tan tum heknong le setelah puson ave bangke nil tum cecak ce tapi nang tum cepat lang dak tame kupisi ning hang ba nang tum de pini karbi ekoda pan nang tum ning dok de ke pubumta munang tum 44 sit nang klang lo puteng munang tum cepati dun de ma ha gani tum nang langji nang tum pini ke khamke John Rock pini nang tum karbi ekod pan kali ni nang tum nang paje thang pila tem John Rock asimunang lain nang tum ham je munang tum ke political pathude da party pinak panang tum ta mo 2027 tong sume MSC election na hodlo pote nang tum nang cipati dun de mala so nang tum chokche playing play le dam de nang kham khever tum nang lang yi mu har so por nang tum cipati long klam nang tum do jima ema lasi nang tum na puson kali lig lang rafon pamang humang ke tonom apen ke karbeng long ke thirklu kamon sam ke pang ni boma hot nang tum laso mon sam ke do boma dimelong nang tum pachi hodun dari lapen ke nilitum mata song thro kabare mi sim kora song tum mata mon sam ke phalang noi fan pini majok la nilitum pini ke claim pare loen order ni patikuk loen order nilitum ke papuk ke phalang no nilitum ave nilitum da labang solong rialong kupima constitution kupima loen order la sinu na ko exception no ko tobo nang tum mata kalili kalang lang adak mon samo ke dobo madim long ke khamkhe nang tum kalili lang protest nang tum kalili lang isu en pen la puson mon sam ke phalang no pen bangke cepa helu nang ji kusin nili nang tum han point to